couleurs ne sont pas encore levées, où la nuit s'étire encore quelques instants, il fait bon se glisser dans l'allée forestière, tout imbibée de rosée fraîchement égrenée. Le printemps se lève sur la forêt de Tronchet, entre Berry et Bourbonnais. La futaie est très ancienne. Tous les arbres n'ont pas le même âge. Le sous-bois est martelé de clairières naturelles, dues aux chutes successives des arbres morts. Là, des milliers d'insectes construisent leur empire, à l'abri d'écorces vermoulues. Et tandis que le sentier s'enfonce dans le sous-bois, le concert a déjà commencé. Il fait chaud. Le soleil ruisselle sur les parois calcaires, s'éclate en 1000 gouttelettes d'or sur les genêts plus bas, et rebondit sur l'ombre tiédie d'un sous-bois odorant, aux myriades d'insectes surgis des bas-fonds humides. Les troupeaux de brebis viennent se désaltérer, et les crissements des cigales évoquent déjà la Méditerranée. L'été s'est posé dans les gorges de la Jonte. Bien calé contre le roc, il suffit de musarder, suivre l'envol majestueux des buses et des milans. Il cherche quelques rongeurs, jeunes oiseaux ou lézards indolents, les miettes d'un déjeuner, ou bien encore un gisement de criquets sur l'herbe déjà sèche d'une clairière, d'une pelouse à orchidées sauvages. Plus grand que les arbres, plus haut que les obstacles. La lumière est partout, et le regard s'envole. Au-dessus des résineux, la nature est claire, ordonnée, taillée, presque paysagée. L'air vibre et la chaleur déforme les contours. C'est le mois de juillet, dans le parc de la Vanoise.
Quelques buissons étriqués, épis de rhododendrons en fleurs, se désaltèrent au creux d'un filet d'eau. À côté, les silènes à caules ont chapeauté leurs coussinets verdâtres de centaines de corolles roses. Une ombre plus menaçante apparaît maintenant. Un énorme nuage vient s'amarrer sur la montagne. Les marmottes se dressent, reniflant l'air chargé d'électricité et d'odeurs humides, s'aplatissent sur le rocher, puis finalement disparaissent à l'annonce du fabuleux orage. Une famille d'oies sauvages descendus de Hollande. Elle confirme la rigueur de l'automne. Depuis 3 jours, le sud de la France ressemble à un véritable glaçon. Dans la roselière bruissante, chahutée par le vent, les ragondins gémissent comme des âmes damnées. Le vent s'est calmé, et maintenant la pluie tombe abondamment. Le temps s'écoule doucement dans l'abri de bois sur pilotis. Une ouverture entrebâillée, et le monde se réduit à quelques lignes horizontales. La lumière à 3 couleurs, brun, gris et noir. L'espace dissimule son immensité dans la mosaïque floue des brins d'eau et des massifs de roseaux. C'est le cœur secret de la Camargue. Les miroirs des étangs et des mares prennent au loin un teint laiteux. Entre le gris, le vert et le bleu. Un listel turquoise pour les souligner et des flamants roses pour les enflammer. Rochers muets, grottes, forêts obscures. Vous que le temps épargne ou qu'il fait rajeunir, gardez
profiter de cette nuit. Garder belle nature, au moins le souvenir. Attendre l'aube. Apprendre les oiseaux. Écouter les parfums. Surprendre les insectes. Caresser les fleurs. Accompagner le crépuscule. Puis repartir sur les chemins de la nature.